Çok üzgünüm oğlum. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Kendine iyi bak oğlum. Gel buraya, kaçma! Gel buraya! Gel buraya! Kimsin lan sen? Sen kimsin? İnan bana, bilmek istemezsin. Neden? Çünkü senin hakkında senden daha çok şey biliyorum. Çok cevvalsin. Kime çektin acaba? Annene mi? Yoksa babana mı? İstesen de, istemesen de kabul etmek zorundasın. Ben senin babanım.
Ne taraftan geldi? Bu taraftan yürüyün. Sizin ne işiniz var burada? Büyükelçi kontrol etmemiz için gönderdi bizi. Burası karıştı. Türk askeri burada. Gidelim bence. Biz yine de bir bakalım Büyükelçinin emri. Peki. Yok aga. Nerede komutanım ya? Beyler kan var burada. Yavuz komutanım yaralanmış mı? Olabilir. Bu taraftan gitmişler. Çaylak sen Yücel Bey'le kal. Hadi. Hadi yürüyün. Agah'ın arabası bu. Keşanlı, Karabatak. Siz peşine gidin. Biz devam edelim. Hadi. Hadi acele edin. Allah kahretsin. Buradan gidelim, önünden yolunu keseriz. Önümüze çıkacak, koş!
biraz eksiktiniz. Gel ulan gel. Avcı! Aşık yürü! Gel paralı asker gel. Gel. Çocuklar, çılgınlık yapmayın. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin, kaçırdık. Komutanım. Yaralanmışsın, iyi misin? Aşık bak. İyiyim, bırak. Bırak, iyiyim. İyiyim. Adam kaçmasın. Allah kahretsin. Allah kahretsin! Sakin ol. Komutanım müdahale etmemiz lazım. Komutanım sakin ol. Sakin ol. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Çolak, gel temiz.
Tamam beyler tamam. Çolak. Çolak bittik. Hani uçaklar gelmeyecekti? Çolak. Her yerde ölüler var. Bir şey yap. Ne yapayım lan? Ne yapayım? Görmüyor musun? Kendi kıçımı zor kurtardım. Burada harcayacaklar bizi. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Bir yolunu bulup çıkacağız. Bir şekilde kaçacağız. Kaçacağız mı? Bu mu senin çözümün? Seni korkak herif. Biz sana inandık. Sana güvendik. Korkak seni. Yardım edin! Bir şey yapın! Arkadaşlarımız ölüyor, Çolak nerede? Çolak. Direnmeye devam edin. Asla geri çekilmek yok. Duydunuz mu beni? Ölmek var, dönmek yok. Siktir lan oradan! Kuyruğu kıstırdın, kaçıyorsun şerefsiz korkak! Sardılar lan her yerimizi! Öldürüyorlar hepimizi! Neredesin Çolak? Ses ver korkak herif! Ses ver! Çolak, gidelim buradan. Bak bulacaklar bizi. Nasıl çıkacağız? Ağaçların arasından çıkarız Çolak. Uçaklar oradan bizi görmez. Birazdan komandolar da yere inecek. Biz buradan çıkmadan geberip gideceğiz. Hadi çıkalım. Tamam. Hadi. Aga yok bu herif. Ne yapacağız şimdi? Ne bileyim. Yok işte yok. Yok. Koca orman nasıl bulacağız bu herifi? Gitmemiz lazım oğlum. Komutan yaralı. Bence bir babamla konuşalım. Evet, haklısın. Hatta Vali Bey'den bizim için randevu alsın, gidip bir görüşelim. Süper fikir. Durun bakalım, ben bir bakayım bizi tabura götürecek araç var mı? Tamam. Evet komutanım. Hava harekatı gayet başarılı geçti. Terör unsurlarına ağır bir darbe vuruldu. Mühendisimiz de sağ salim buraya geliyor. Yoldalar, birazdan gelirler. Emredersiniz komutan. Bir haber var mı? Komutanım helikopter inmek üzere. Yalnız Yavuz Üsteğmen'in yaralı olduğunu bildirdiler. Haberim var. Çok şükür ağır değilmiş. Oğlum. Ne demek Türk askeri oradaydı? Oradaydı işte. Mühendisi kurtarmışlardı. Nasıl buluyorlar o mekanı? Nasıl oldu bu? Çolak da ölüyormuş az daha. Bilmiyorum. Bir şekilde bulmuşlar işte. Yapacak bir şey yok. Oraya geliyorum, konuşacağız. Efendim Çolak burada. Sen az çekil tombalak. Hani uçaklar bomba filan atamayacaktı. Öyle olacaktı, böyle planlamıştık. Ama Türkler bulmuş mekanı. Nasıl bulurlar? Kim söyledi? Agah.
O oraya gittiğinde Türkler çoktan oradaymış. Agah biliyor muydu mühendisi nerede tuttuklarını? Evet. Bu Agah'ta bir haller var. Ben o dört göze hiç güvenmiyorum. Askerlerin eline bir düştü, bütün sığınaklarımızı bombaladılar. Şimdi mühendisin yerini buldular. O herif aramıza girdiğinden beri hiçbir işimiz rast gitmiyor. Saçma sapan konuşuyorsun Çolak. Agah yıllardır dostumuz. Ne biliyorsun? Biliyorum. Gidip Türklere bilgi sızdıracak hali yok ya. Ben neden güvenmiyorum bu herife? Bak beni ciddiye al. Benim burnum iyi koku alır Büyükelçim. Bu herifte bir tuhaflık var. Sanırım benim hakkımda konuşuluyor. Komutanım. Yavuz. İyi misin? İyiyim iyiyim. Ufak bir yara komutanım. Bir şey yok. Geçmiş olsun Yücel Bey. Teşekkür ederim komutanım. Sağlık ekipleri sizi de bir görsün. Ben ilgileneceğim komutanım. Tamam. Yavuz. Ne oldu sana? Yaralandı. Telaş yapma, bir şey yok. Sakin. Ya nasıl bir şey yok ya, haline bak. Var, ufak bir yara sadece, bir şey yok. Seni hemen hastaneye götürmemiz lazım. Dikiş atılması gerekiyor olabilir. Aşık dikiş attı Bahar. Bir şey yok. Tamam hadi siz işinize bakın. Senin yüzünden bir sürü adamımı kaybettim. Kalanların gözünde de itibarımı iki paralık ettin. Birincisi ben bir şey yapmadım. İkincisi senin zaten bir itibarın yok. Bana bak dört göz. Sabrımı taşırıyorsun, haberin olsun. Taşsın da bir görelim bakalım canım benim. Beyler, sakin olun. Bu herif işbirlikçi bir hain. Kendi beceriksizliğini bana mal etme. Gözlüğü bilerek bıraktın değil mi? Türk istihbaratı bulsun diye. Saçmalıyorsun. Mühendisin yerinde adamlara sen söyledin muhtemelen. Haddini aşıyorsun sevgili Çolak. Vakit. Beyler, sakin olun. İndirin o silahları. İndirin dedim o silahları. Beyler, indirin. Attım gibi eminim. Bu herif hain. Sen de zır delisin. İkiniz de manyaksınız. Manyaksınız. Agah, çık dışarı sen. Neler oluyor? Yeter artık. Ağrınızsızlığınız var mı? İyiyim ben. Ambulansı hazırlatacağım. Kesinlikle hastaneye gitmeniz gerekiyor. Gidelim ama önce bir komutanımla konuşmam lazım. Kalkmasan iyi edersin. İyiyim ben, bir şeyim yok. Hastaneyi arayacağım. Komutanım ben dışarıdayım.
İyi misin? Canın çok mu yanıyor? Mesele o değil ki. Yavuz. Başka bir şey mi oldu? Şimdi zamanı değil, sonra anlatırım. İyiyim. Sen bilirsin. Bir sürü adamım öldü. Depolarım, sığınaklarım bombalandı. Biz adamlara bir fiske vuruyoruz. Herifler dönüp bize tekme tokat girişiyor. Nedir senin durumun? Ne olacak? Çözülme çoktan başladı. Kalanlar da kaçtı. Ana avrat sövüyorlar bana. Hiçbir adamımın itimadı kalmadı. O itimat meselesini ben halledeceğim. Nasıl? Bir televizyon röportajı ayarlarız. Uluslararası medyada yayınlanır. Böylece bütün dünya hala senin arkanda olduğumuzu anlar. Fena değilmiş. Evet. Saldırılarda çok sayıda sivil kayıp olduğunu söyleriz. Türklerin sürekli sivilleri öldürdüğünü söyleriz. Gazeteciyi ben ayarlarım. Bize bağlı lobilerle konuyu iyice köpürtürüz. Sadece Orta Doğu'da değil, Batı'da da gerçek bir halk kahramanı gibi görüneceksin. Vurulan depolarım? Yeni yardımlar yaparız gerekirse. Sen neye ihtiyacın var onu söyle. Neye mi ihtiyacım var? Arkamda durmana ihtiyacım var. Tek ihtiyacım olan şey bu. Duracağım. Bak bu agaha dikkat et. Beni ciddiye al. Zerre kadar güvenmiyorum o herife. Sonra çok başını arayacak. O iş benim sorumluluğumda. Merak etme. Bu adamları durdurmalıyız. Ne yapıp edip durdurmalıyız. Çolak. Bu arada sana bir hediyemiz var. Ne hediyesi? Savaştan kalma Detroit füzeleri. Sana vermek istiyoruz. Füze mi? Onları imha edildi diye biliyorum. Herkes öyle biliyor. Bak Türkler de kokusunu aldılar, peşine düştüler bile. Güzel. Ne zaman vereceksin? Ne zaman hazır olursan. Hazırım. Tamam, sen hemen yola çıkacaklar. 4 tane. Şimdilik. 150 kilometre menzilleri var biliyorsun. Güzel. Yalnız kafana göre iş yapmayacaksın. Bizim başka planlarımız var. Alo, kamyonları çıkartın. Çoluğa teslim edilecek. Evet, 4 tane. Kalan 8'i de sonra. Tamam, çıkarırız. Yalnız füzeleri aktif edecek kodlar bize değil. Siz kamyonları çıkartın. Kodları da nereden alacağını biliyorsun. Tamam, çıkarıyoruz hemen. Ya bizi vururlarsa? Ben onun da önlemini aldım. Sen dediğimi yap. Araçları çıkarın. Verdiğim adrese gideceksiniz.
Kamyonlar çıktı. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Tamam. Komutanım. Ne oldu orada? Yavuz nasıl yaralandı? Komutanım olay anında yanında değildik maalesef. Komutanımın dediğine göre Agah yapmış. Komutanım. Yakalamak için peşine düştük. Ama koca orman çoktan kaçmıştı. Agah'ın ne işi vardı ki orada? Sanırım Yücel Bey için gelmiş komutanım. Anladım. Kolay gelsin. Sağ ol. Niye hastaneye gitmedin? Çok acil bir şey konuşmamız lazım komutanım. Sağlığından daha önemli ne olabilir Yavuz? Vatanımızın geleceği komutanım. Tamam. Durum bu kadar ciddiyse gel bakalım. İçimden bir ses kötü bir şey söyleyeceksin diyor. Nasıl söyleyeceğimi bir bilsem komutanım. Şimdi astı üstü bir kenara bırakalım. Rahat ol. Biz abi kardeşiz. Sizce ben iyi bir asker miyim komutanım? Sen tanıdığım en iyi askerlerden birisin Yavuz. Ülkeme, bayrağıma bir kusurum oldu mu? Asla. İyi bir insan mıyım sizce? Elbette. Elbette Yavuz. Annem hep asker olmamı isterdi. Üniformanın bana çok yakışacağını düşünürdü. Üniforma aşkını, vatan sevgisini ondan aldım ben. O öğretti bana. On yaşındayım. Çanakkale şehitliğine götürdü beni. Uzun uzun anlattı. Tüylerim diken diken oldu. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anlattı. Seyit Onbaşı'yı anlattı. Nusret Mayın gemisini. Havada çarpışan mermileri gördüm komutanım. Yırtık botları, eski tüfekleri. O an dedim ben asker olacağım. Hayret ettim. İnsan bu cehennemin içinde nasıl hala böyle dimdik kalabilir? Cesaret. Atalarımızın bize mirası. Sen de bu mirasa en güzel şekilde sahip çıkıyorsun Yavuz. Ne olursa olsun bana güvenir misiniz komutanım? Yavuz. Sen sadece benim askerim değilsin. Oğlumsun. Kardeşimsin. Sırdaşımsın. Dert ortağımsın. Sağ olun komutan. Ne oldu Yavuz? Hı? Anlat bana. Bugün yıllardır öldü, kayboldu dediğim babamla karşılaştım. Ne? İlk defa gördüm yüzünü. Kim?
Agah. Şaka yapıyorsun herhalde. Nasıl böyle bir şey olabilir? Bilmiyorum komutanım, ben de bilmiyorum. Bütün gökyüzü üzerime düştü sanki. Adam bıçağı kalbime sapladı. Ben nasıl bakacağım arkadaşlarımın yüzüne? Babam bu ülkenin düşmanı nasıl denir? Yahu saçma sapan konuşma. Bu adamın senin baban olduğuna nasıl ikna olabildin ki? Ya hiç gördün mü adamı? Hı hı. O zaman? Annemin bana söylediği şarkıyı kim bilir komutanım? Hangi dosyada yazıyor? Kim biliyor ki, kim söyledi buna? Tamam, sakin ol. Biz bir emin olalım. Ben eminim. Olsun. Öyle bile olmuş olsa bu senin suçun değil. Nasıl bakacağım arkadaşlarımın yüzüne? Yavuz, ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Bunu saklayamayız. Söylememiz lazım bir şekilde. Saklamayacağız zaten. Senin başın dik dursun. Kimse anasını babasını seçemez zaten. Ben üstlerime bildireceğim. Sen de arkadaşlarına anlatacaksın. Birlikte bunu aşacağız. Tamam mı aslanım? Sakın ola başın öne eğilmesin. Anlaştık. Yarbay Erdem. Tamam, hemen geliyorum. Sen otur, ben geleceğim. Nedir bu acil durum? Komutanım, az önce bölgedeki istihbarat elemanlarımızdan acil kodlu bilgi geçildi. İçinde Detroit füzesi olduğu düşünülen kamyonlar yola çıktı. Nereye gittiğini tahmin ediyor muyuz? Lokasyonu belli değil ama Çolak'a teslim edilme ihtimali var. Ne diyorsun sen? Hemen Ankara ile görüntülü bağlantı kurun. Hemen. Emredersiniz komutanım. Burada bekleme, eve git Bahar. Korkuyorum Yavuz. Korkma, geleceğim. Tamam. Hastaneye gideceğine söz verirsen eve gideceğim. Tamam. Hafız. Komutanım. Herkes topla, anlatacaklarım var. Emredersiniz komutanım. Komutanım, 2 tane silahlı İHA'mız kamyonları tespit etti. Vurmaya hazır halde bekliyorlar. Tamam. Ankara ile bağlantı ne durumda? Hazır komutanım. Bağla. Dikkat! Yarbay Erdem Kaçmaz. Görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Beni rahatla dinleyin arkadaşlar. Erdem, burada acil bir durum için toplandık. Ben de durumu yeni öğrendim komutanım. İsterseniz sahaya bir özel kuvvetimi gönderebiliriz. Durum değerlendirmesi devam ediyor. Kamyonlar vurulacak mı komutanım? Evet, ulusal güvenliğimiz için çok büyük bir tehdit oluşturuyor. Bunu göze alamayız. 1 dakika içinde taarruza başlayacağız.
saniye kaldı komutanım. Komutanım, 2 tane siyah jip konvoya katıldı. Gördüm Erdem. Vurduğumuz takdirde büyük bir krize neden olacak küresel bir güce ait Olduğunu değerlendiriyorum. Taarruzu iptal etmeyi öneriyorum. Öyle yapacağız. Zaten vuracağımızı anladıkları için konvoya katıldılar. Evet komutanım. Ne öneriyorsunuz? İHA'lar takibi kaybedene kadar uçmaya ve takibe devam etsin. Erdem. O füzeleri mutlaka bulmak zorundayız. Çolak'ın elinde çok tehlikeliler. 150 kilometre menzilleri var. Emredersiniz komutanım. İstihbaratla iletişime geçip operasyonu derhal planlamaya başlıyoruz komutanım. Hayırlı görevler. Beni mutlaka bilgilendirin. Emredersiniz. Hemen istihbarat bölge müdürlüğüyle bağlantı kurun. Emredersiniz komutanım. Abi eylemden hala haber yok. Ne oldu bilmiyorum. Delireceğim abi. Ben de bilmiyorum. Sen nasıl bilmezsin ya? Nasıl istihbaratçısın abi sen? Oğlum istihbaratçıyım ben. Medyum muyum? Sihirli kürem mi var benim? Ben nereden bileyim eyleme ne oldu? Sanki bana gaybden sesler geliyor ya. Nasılsınız? Biz iyiyiz komutanım da. Esas siz nasılsınız? Vallahi 9 doğurduk komutanım. Oturun bir şey konuşacağım. İlk defa böyle başım öne eğik çıkıyorum karşınıza. Artık ne düşünürsünüz, ne gözle bakarsınız bilmem. O nasıl söz komutanım? Bu giriş pek hoş olmadı be komutanım. Biz burada birbirimize hayatlarımızı emanet ediyoruz. Herkesin her şeyi bilmeye hakkı var. Diyeceğim şu. Bu Agah denen adam. O adam benim babam olabilir. Ne? Nasıl? Nasıl? O ne demek komutanım? %100 emin değilim ama büyük ihtimal öyle. Ya o herif vatan millet düşmanı. Hain, alçak, namussuzun biri. Nasıl senin baban olur komutanım? Abi anlasam. Abi anlasam. Yok ya. Değildir abi. Bir yanlış anlaşılma vardır. Öyleyse de öyle. Benim anlamadığım... Sizin niye başınız öne eğiliyor? Bu ne biçim laf komutanım? Ben bu yükle... Bu lekeyle nasıl yaşarım Hafız? Ne gözle bakacaklar bana? Ben canımı dişime takmış, ülkem için bu kadar çabalarken... O adam her şeyin başındaki pislik belki de.
Babamın bütün günahlarının vebali benim sırtıma binecek. Kimdi o barda tanıştığım adam? Uluslararası çalışan bir silah tüccarı. Yasa dışı mı? Hayır. Devletlerle işbirliği yapıyor. Tamamen yasal. Distribütör gibi düşün. Tamam. Sorun ne o zaman? Sorun şu ki Türkiye'ye de bir şeyler satmak istiyor. Birileriyle bağlantıları var. Terör örgütleriyle. Benden de istediğiniz adama sokulup bilgi almam. Evet. Kimlerle çalıştığını bilmemiz lazım. Bu kadar mı görevim? Hayır. Saha elemanı olarak da bize yardım edeceksin. Bugün başlıyorsun. Ezberle. Konu ne? Savaştan kalan uzun menzilli füzeler. Uzun menzilli füzeler mi? Evet, bugün Çolak'a teslim edildi. Füzeleri bulup hemen imha etmemiz lazım. Anlıyorum. Ben ne yaptım? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben böyle bir babayı hak edecek ne yaptım? Ne gözle bakacağım komutanlarıma? Hangi yüzle bakacağım? Bunlar nasıl söz komutanım? O ne demek ya? Komutanım. Sizin başınız dik. Alnınız ak. Kim sizin vatanseverliğinizden şüphe edebilir ki? Kim size yan gözle bakabilir komutanım? Biz neyiciyiz burada? O kadar. O kadar değil. Keşke o kadar olsa. Siz ne diyordunuz? Biz bir aileyiz. Biz biriz. Son nefese kadar biz yanınızdayız.